Cwestiwn 6, Rhyn ap Iorwerth. A wnaeth y Prif Weinidog ddatganiad am gynlluniau'r grid cenedlaethol yn Ynys Môn? O'n i wedi pwyso'n gyson ar y grid cenedlaethol i sicrhau bod ei gynigion ar gyfer y llinell newydd ar draws Ynys Môn yn addas i'r diben ac yn ystyriol o'r amgylchedd y byd yn rhedeg drwyddo. Ddydd Mercher diwetha, mi nath Cynulliad Cenedlaethol Cymru ddatganiad clir iawn. Mae'n dymuniad democrataidd ni yma ydy y dyla grid cenedlaethol chwilio am ddulliau amgen o wneud cysylltiadau trydan newydd yng Nghymru yn hytrach na gosod peilona newydd ar gyfer unrhyw ddatblygiadau newydd yma. Mae hynny'n arbennig o berthnasol i ni yn Ynys Môn, wrth gwrs, lle ydym ni yn wynebu gweld rhes newydd o beilona yn cael eu codi yn y blynyddoedd nesaf. Yng ngoleuni'r ffaith bod y cynulliad yma wedi dangos i ewyllus democrataidd wythnos yn ôl, a wnaeth y Prif Weinidog roi ymrwymiad i gysylltu eto i bwyso ar y grid cenedlaethol ag Ofgem i'w darbwyllo nhw, y dylen nhw wrando ar lais democrataidd yn Cynulliad Cenedlaethol ni ag ailystyried i cynlluniau. Wedi'r cyfan mae pob llais sy'n cynrychioli Ynys Môn ar wahân i un aelod rhanbarthol UKIP, a dwi'n cynnwys yn fan hyn, fi fel aelod cynulliad, yr aelod seneddol, cynghora plwy, cynghora cymuned, y cyngor sir, i gyd wedi datgan yn gwrthwynebiad. Mae'r Cynulliad Cenedlaethol yma wedi cefnogi hynny, a mi fyddwn ni'n gwerthfawrogi y cefnogaeth y Prif Weinidog i wthio ar grid ag Ofgem i'w wrando. Wel, wrth gwrs, mae'r sefyllfa cynulliad yn agos iawn i sefyllfa'r Llywodraeth, sef ni moyn gweld cablau yn cael ei ddod i dan ddiar. Lle nebeth yw'n hoff safbwynt ni ynglyn â hwn. Digon hapus wrth gwrs unwaith to i ddweud i'r grid cenedlaethol, ta hwn yw barn Senedd Cymru, a felly yn farn dylen nhw ystyried yn fanwl.